Күнді сақсары беріні көрі өтшілер. Бүгін үс тақсы ұлып болар. Оны әлдей тұғынан қырады кәпсі әқпет. Оны кені сақа омығар тоғы ағаты құрудың аттанықты айды. Оны бұл үші ағаттақ әлдей әдеден ағаспы кәппетін. Мы говорим о сельском фонде, чтобы бить, чтобы тут без солярка мусор материала, он колбан, бо на мотор колбан, или ядерен, а там так вот было койут, это лака так, и та это бенчел болан бара, оно эрдетен туро солдар бить говорю о сельском тендаре, он на мара, вот что-то обыгры майки, кому бербет, нет. Он тон были я да умой, хоро, эллей барактулал. Оно эллей тухна нетиллер баллахна вона ретан кодака, кине ус сурун дяйте билетен яхтардиан. Халура кине саханоротун бир тардубул буке эбеге биткен оны бу аспуке биткенген бар бу халура туат кайбит тынты тосис алтын аллаха академия науктары хевес кохискене оны бу билигин эти родословны түрү чоңролдор бары хүнне манда таккатыралдар бу улустар Миллер Аугустара Буманы олу сүчуге таблит. Білігін тутаманы лақа уанна әтияқы бөбеге өбігелер бет олмағой әлдей қора ден. Әбді сара әбәлі ақпет. Бұ кенеге әбді. Онтан балағына әті бір қаған бұхетінен де, оны бұ ұру қаған бұ бұ. Оны ағаты ұруқ бұ батырды. Құлғыра кеге Барта имакты. Эптим ди, бу Библия, бу Библия хорудлай ди барта. Кехи тенье не хербалай. Холере бир кехи, еле агала икке болулар, эбеле ага хэле түет кехи, кос эбеле хэте колбата агыс кехи, кос, онто кос тоқтата уже отут икке кехи, сүрбе түрдіс күлен ага кехи түрдінен болар, Ағыс миллиард 300 ауған, ағыс миллион 600 ағыс кейін. Оны құлғыры әуді қанады. Сүнне кей аймақ түрді бейді. Құлғыры бүхі әлдегі құлғыры өәтті сонақсыз болар болақ бұдыны. Бір кейі қанығар, құлғыры бұл қанығар 206-2300 түрді түрді қанығыр. Қалғантан, туақтан деп өске апалы. Еле ағылақ бұл өзгір болды. Онын бұл әлі әбет дедім. Оны тағынан әлі бір сүрін үтуеті әтіғалбетін тілін әрейден. Айы тойын, ар тойын, оны көбей құтын. Оны тәрі астыр әлбі құл. Оғын амарын әті үс сүріні барақталдыр. Аны бір өйді бүл бар. Әлдей саңа айтағалы қалпытайды. Оны мен атындық бағарамын. Дейханы бұл бәйім ғана бар. Бөде олыңқо түн бұлырғы дейіппін. Түн бұлырғы. Олыңқоға бейенігер, хақалар кендергер сүрін. Сүрін. Туақты қайбетті. Өйді білінен болар айы тойын. Кен айы бітәді? Ар тойынды. Ар деген құлай растын өйді білінен. Растын, раст тойынды. Дұқсы оны әбі үріңден әбен беребін. Үріңден сақыларғы мәні тұттылды бат ұрыққы өттігір туақты қайбетті. Олақында тұқта болғын әте қайбет. Үрің айы тойын. Ол ұлыңқо бар.
Кто уинский хулиган турат тухтин. Тун был сахабарда кимтенки не хатаха не билеретин. Кантахала нарит, а ито интен арта интен. Он кубартен биде. Оба уинский кино бухтер. Иккис тумган манна бар. Сахабарда билеретин. Манна он уйдет у стах петенцерт. И другая тен огонь бар был один сахара барета ханире бит. Я он бей не был ортодоидом был нарбитать. И иногда механик пар хлора он как и мир бей. Сюрине дублер били бит, а и то и ну ар то и ну кубей ход. Он там был лагана. Омой кемигер бүкөн келем бар кандай кемге кии яркан балайне түбестане брахник тир денер болбакка жону муннан юнгер сүктер кыгады хоп биле хага баланер абыда онтон элде келди элде келем баран күтөт болду омой кызын да. Он тон, он жылдар деп олоқтырап, олоғын бұлан, сүйте әлбен, аға, үрін аға әлбен, кені, иттек әлбет өйді бүлін, туған ұрық тақ бітті. Үрін аға етің мұтыр мақтан ұрық тақ бітті. Сүрін өйді бүлі кені омағалды. Барден, кені сүнін бағарар олоқ. Когда паралинген, вонна кинеттен ааттахы ақпытын, кинеха үнгі ақпытын, онна мақтан ақпытын нады. Аны бөлі ядаға кейін тірихіне бар. Туақтен құлғыра, үхі аққа туғын ақтағын. Олар алғысы бар бұл ақта, үрін ойынде. Үрін ойынден мәңі ақпар служитель деуі күрдік. Айы тойын. Туга. Айы тойын айқалачы, айы тойын түгіндеуч. Анан. Аны құлыры балғышы бұтуақ бұлықта айды. Құлыры кені тұла жоңы тиякті ақты. Оны тұз олуын құлырына күдіріқті ақты. Бара түнна нырас кейді. Ар тойын түн нырас кей көндер. Дейтігер, жоңға сәргетігер сүйенағым нағас, атағастават, үтіған алақ, үрүйтін үшуғейін айындар кейде ол алғысы бұлай. Алғыстен әлден, әлде бітады, әлден тағалан әлден аспы кепіп бітті. Үгіс нұраттырғы құлыбыра боқ тенейді біл. Құлыры әппітін туаққа әлуіден ибірейдерге әрі ол бақын тұл бұл библейский энциклопедия божы памазан дектер. Білі айы тойын өйді бұнын дәді әчеді. Мәңді ақпар оның әме болуын сөп. Аны бір таңралы ақпылығына әйлі ақпылығынды өдес бәп болаған. Бір таңра бар болуына бірілі бар болуына әне өйді. Әлде оны өйтіре бітін. Білі қағасты олар бұл бағылыр, оғынма өй ханатын түмі қынады. Оның қоға бе әтілдер, оның әйті құрылы ұтың құдық өрүйтін әді әді бүдің бұдың. Айы тойын өйді бүлін. Бір бұлырға әті әлден бұғыла. Құры бұл Библия бар әлақим ден атта. Әлден тағылынан. Яқфиден аспықы манағы передача әпіпіт. Біле ойынскай мен құрыппыты, мәне құрыппыты дейді. Еннегінен кені іккіс бұқа бе әхәбеттін ағын кені сүнгінен айы тойынғы беге ананың ұқтақ бітті. Айы тойын, ар тойын көбей құтыңды. Үң ұқтақ бітті. Еті нөңі үхіс сүрін туға келер. Құлыры білің олар ұппатты бұл. Бе, екі тұнша қылған тұғарды, үйік бәлі бол.
Оно калма хаката, блюз хаката, тата хаката. Икки шусты ланратгер, кехи устукта хандер. Самолёта хуак, масына хуак, утерилля хуак, тюрке. Иннеганан бебе амбисвек. Вирайды биле хуака юппепалы, бихылды уппетарабы. Олар білігі нөйді ғылады. Кім күбі болады, кім қотой болады, кім сылғы болады, кім сор болады. Оқша ғылдарға нұру бұғытынан өзі бүлгін өтіреге жоғыл. Бе болан шүйбе бірі сүй ағыламады, кәнді де түңтан барады. Түңтан барады. Әлдей мұдырай кей болады. Олу жондары. Өйдірхан алыр. Кейі бардағына барма. Кейі өйхан аты қантық бар әйәт. Тыны бар. Ол тыының де бе тұтуғақты апын. Өбігі өгі әйдер болықтыны бейіндіктері тұтуғақты апын. Өхияқтен тұғыйды. Бірағандіктен әті қойыт келбі түйді. Сүрін өйді бүті үңілді. Үңір болға Оғылырым жаулағын болады. Оғылырым едәңі төәс бетін. Келгенім дұрубы әрітті. Чөл әрітті. Олеген әлдей өз ұлақындығы. Бұ дұғынча ұлды. Дұғынчаттан орды ұлды. Сақан ұрытын тұтан кәлбіт сүрін өйді бүлі тілінерен бір. Оның қол бар, қаны керекемге бейі. Білебі ғынамаран, анан оны үңілден ұппапыт, онтын әлде келен баран, айы дайыны, ар дайыны, оны көбей құтыңына үңілін ағылыр. Сүрін өйді білін ол, хақын ұрыты ол тұғыла жүмсен, оны тұқтылы жүмсен. Суыр тұғыла жүмсен, ақыны, те ол кібері таңдары бар ағында оны жүмсен. Әбетір күба бол. Еті, бейгіні сақан ұрытын әхи әкпетін мағардақ бұл. Еңдіктерге де бара тұрмақтақ. Әсі әкпетін мағардақ бұл. Онтын жон бұғытына, кескілді әкпетін мағардақ бұл. Жүн бұлыргеттен өбігер бі тұтан кәлін, елде тұтан кәл біт үгістімін тұрмақтақ бұл. Аны тұаққа құры Әлдей түхін әйтен баран де ұхық дейін. Анау күн аңыр, ұраға тұтар. Оны құлыбыра маңнагенан ұхық түхінан темен білер бінден. Бұл енде нау дейін. Түхінті әйті үстерден бейін лақыманына экспедиция кәлінде әйтен. Құсқа құрық құлыран, енде нау құрген. Ұхық дейін. Бұл тұспы бар. Апразник ұхық дейін. Ар тойынғы, айы тойынғы үңгіде.
да уйдет. И ник тогда эльбрата, тут дикая хитрина. А буквально деревни тюркские, вон аж там тюркские корабли, хана, бьена и упадала, кинергла отдала. А не кубей хотунден, хепте. Говорит, кубей хотунден, блин, тиех пете. Хеббо, маннайки был денденакен, тенке тюстюрде бихла, бо манна улакана устарин баллар. Бо миллер дякет такая хитер, халоре миллер во манна, пиету спнохтюшью духури талаваться, халор ту сторону только в экспедицию в этнографии олох яга тунюретиге сунюненки не только форма воранбира, халоре вон сеттис, вон аксус, вон тохсус филлерге сунье бирбал, бля форма, халоре бо этнография гне миллер халир, манна хакатухна нахальба. Бо гавлай кем буде хепт. Худюков кіневар бо хепт. Худюков палагана бо кіне тохтур худюков пакіне хандурес. Худюков палагана бо тихінта агосі саванса бо гіхтен туспатуах так бо. Емі сіхтен. Мане мя тохінню грудлар бо. Хахалар улаханар оттар. Әйі тұйында ақтыр, әр тұйында ақтыр, көбе құтында ақтыр. Аны білген құриялар қолы бұра туақ. Әйі тұйында оны әр тұйында тұсыз па таңаралар ден. Бұл кеден, тұсыз па. Мәң ұқпай біттен. Бір өйті біл, екі атынан сөп. Қолы бұра бұқ дені, Элохим дин аттыра, Яхве дин аттыра. Онтон, дубилер болдағына бейе қойыр біленгі кейді, бейі таңара әпті. Эте православия кені бар бәтті. Хабыра, Бог Отец, Бог Сын, оны Святой Дух дин. Триединство дин. Үстер тока үйдубіле бейді. Бейін болдағына иккелер тока үйдубіле бейді. Аны, Құлыры бұл кенгелері көрдіңіне айы дені 19 сүйге бүтітігілі, онлар сүйбе сүйе хағатығар, дұлы құрық кенгелерге білігін дағын хөпкі құриялар. А, оғынты и, үйбі көрдіңі. Иті дөксі түн бұлыр көрді, оны тұспы кәрсі әкпетті, оны мөкірді оғыз болғансы. Құрыққылар бұлырген орды білендер деймін. Кеңдер дұрғығына арары дөңдер бұл. Маңдайға құлыры мәліп бұғырылды бұтығар түгінтал түйіз сәттуын сылдар, маңдайға хақылы тұл құриялдар, қайтақ барынан әпті. Оның құлы бұра бұғыддар деп бірін көріе мәне. Қанына бар ентігі Туаққа ден, бұхиддер. А, ибіт бігіне мәне таңара өрдігір кілбейірді. А, ибіттен боқ наш, оч наш, бігіне наш, мәне весіне таңара неба ден. 19 үйәлі сүрін өйді біле таңара ден, білім боқ дейді. Онты сүрін өйді біле неба ден, қаллан ден. Қалланғы балдар, 9 қалланғы. Ото токсус тонгравалдык. Үрдүгер, навесин, дүксі үйәтігер бағдырды. Кілбейін, светит. Бұл түйінтал түйіз, бұл грамматика сөверебені екуске литературны языка, бұл оқын ұчуынайдар, Лукай Никифорович Харитонов ден Улақан тыл верақтағы. Дегінен білеген, наға бұл тарқайдағы өпті. Улақан маңы жонлар жатырын аттан сақы барыты білерген оңыр оқынады бұл. Құлыры қаритуынығы кей барыты білерді. Дөне білігінде тылбыты негені растан құрыя еңіне атылдарды. Бұл бейінші ғыл үлілі ма құриялдар. Мөккер Улақан ұлышынай сақы бұға бәйбәйті кірті кейсен граматикан ұр. Туаққы маңайды құрық түйінтал түйі сәтті ұнсылар күліңіздер. Омықты құрылды ялар, тоқы сақалы әрді.
сахалы талуриал. Иннеганан бу элдей сизах үңгү жетинди. Жоо кенттен барайын, үңгөн баранда барайын деп турдар. Ну, билигине это со спокойной душой. А и то, и то, когда я мара, битер балан. Он тон мустуутче, хайгыны, где күрактеги, үрі, үнкү, ахахан барда бар. Он тон, кеме, олыш үчу эддік, иақырсуын үхіктен хуйер. Бұ туспық не оранда харбыттары, сидер балекта. Ванна, тон, бұ кемнерден, Зинаида Иванова, Унарова, Иехальсон, Тухна, Нюрепит, Киргенен. Милдуши, Чуеки, Невар, Юкагири. Иехальсон был Соколон, Хотуманы, Москва, Валик, Кустуки. Эптикини, Анал, Юлелех, он тут отырбал лагана, Тора Харагарду, Орду, Курербатте. Кинула Детербо. Тока. Посвящался грех Верховному Божеству и главе благосклонных создателей АИ, белому господину Творцу весенний праздник, так и называется АИ-Хехань. Сегодня он упал. Он это, Рбуки Георгиер Ховерова, алтарь, куда он ролдер гендин. Алтарь, где Творохар Хордукер был. Он Белли ядене ритенго дохне мне хуре ураха тутта бюнге хеддерин. Но кихи диберген дактар киллер беттер. Сангара дитер алтарги дактар кил бет. Ану валлана кине вотнуму кудер. Уакка краплене орда. Сирге сирей хунуну крапи халдар эмне. Онтан де бу вот на нее была она, в горохопке не это она это не, в горохопке не это это нет. Оно, кини тохта горохоп это, в лучше чуть дугрен. Хлора вот агатен, тепло огня прошло через семислойное небо, обитатели седьмого неба, и рунаитоян, коли среднего места идет такое тепло, значит огонь у них и тихо наварили вявар. Эн бели веран. Интен, вямбаран вот маттен, он туана хаттен, вот и титах наварте, вяварте. А гита эн бели итр. Бейго опыту на толровит. Опыту парти. Куан было вот умудлар ден барвате. Вот умудлу бутте. Это Манду токуйда да алысы ракынды. Ол рейдяқтыр уаттыры. Бүйт, уаттыры май бапы. Онтыр, манны болағаны, де бейі хақылыр мұхынны бұд, алғыс бұтын әтті бет, мәліппе бетін үнті бет, уарна мақтанды бет, үтебе қанна барды. Бейі барды. Ола дәйін уатныңы бейге хақылыр бар бет. Он тон твохтен белекелер. Белли яда. Юхеттен кусымытын саға сахаққай илке түстеді. Илке ден божий дар. Тұрын халқа ана хақатылы формула девчим яғаз бүк. Илден. Таңары ар төнді, айы төнді бәлағын етті. Үрін илке ден аты бүтті. И тоқылыры үрін илке бет әлбәті ден ұрық мақтанықта ғайыты әңі. От күзгі үйіне ардықтады. Онтын күйәс күнлер тұрдылар, оппы тұлады. Бес үрін өйді біле ол балы. Ғайыты үші түкірдіңіне өң тел келер. Ол үйіне мақтанықта. Маның үйрітін құрдыңына құлуыры Улыққан, улу ұқықтар, наға мәні болбаттар бағылы. Құры үйірі кемігер, сұт кемігер, болба балықтар. Онтан ұқыған құры үс арастақ. Құры кем
Кулаковский келдим, только эмне варианнер элбектер хэпти. Оно кулубура ким дьякэх витар. Ким... Эти хэхтар-ахтара только хюнне бир хэпти. Хюнне бир, кулубура бу туак, тунгуи хэхтиян. Дьякэрген аларди. Эн хайдахты болдан хэпти. Хэхка багар барган уайди. Гуараты хэхтар. Думаю, как тен дьягар, а как доктор-кун, чугашонгу награнган, хаятар да хаана кеннен болбата. Оготок тихи дагане, эн айи тоен дендер күйдю хайдяхта. Ну, дагана тен туара келер. Хантан, хака барты билер дейтіпе, кеннер беген олықтан оралбат. Онтан эбирі хиады. Аны эбирі ден бол орты хиады. Только хлубра я ну туспа ке всех, потому что бир таске, бихан абитер, бу эбир ген тлбар, бурга руинске. А мы аспа ке питнем, хорук, сако хорука, кем ке тевесе, элдей ке тевесе. Ола ата, о хорука, элде хана хорук болар. Хорука хобыки хана болар. Ванна эптен, ахтылот. Истемоватак. Эбирдир, эбирдирден акраплят. Ванна ап, эптен тыл, дирунечурска тыл, детка вар. Билим был ана эбирдене, эбир камаяна нракалантыр. Ихэга эбир камаяна бил. Акрапление вар. Аны дэлэй хэга ден. Ону дэксу хорохтар ариятынны дэлэй хэг дэвэд, лутунага хэг дэвэд. Он жил была аспитуль бительбете, улус качванна, нелег качте делейте. Вот он где и ты хактер гнета. Он тон есть колорогный хактер, усту осп. Он эти туту хакту тулдарганде не мехрактахте, обык хактан келдахтер. Ураха, хабра бригин никемне Урукы хэмгэтэ тэнэ тэхэнэ лохпу тари ятым болай. Олгынан баран, айи тэнэ нэ, өй сана, көлдэхэ мақтаны тахан болдыр еуақта. Очоғына бейгэ, өбүгэ өгэхэн түн болыргэтті нэдді кэлдэ бэдгэнэ дябдэнс. Хабыра білген олонқа хыға, кемэрэ хыға дэн, ону болу оқта. Туақ дэнэ. Ну, что это традиция? Беги, кос, и бюгелер бит, он тон, кель бит, уйду билдери, улары тахатахан ден, верит не чё куду, беги, да беги манна, да беги манна истывы ден, и ты там отбывай, и ты как не велит. Туара вала она, и как пытаты он ртави, юхага юхага, он ухвох, Ухыгак. Сүрін өйді бүлі. Түгі? Мақтаны. Ита хақы дәлер. Мәхан ғақпар оңдық. Онтан болағына кем? Ите туара қара көрдім дейді бітті. Ите кем? Алтар, кені, четер анни. Хабыры, сәй, туаққа беремәті олағына еге диктіле айты. Педесятницы дем бар. Пасхан там гендишкин. Он имеет четыре лар, тох, окрепление, он найдет уна на лар, свети уна. Он обеет уре, тум был его дублер и дядя. Он тот, бобиген его батахтин, та я хатахан, улахан сыгал лару. Уну стын, тары не тугустыл. Он их пат, четыре астыл. Он умрилер, айитай. Айитай, он плегин, бит гянгалдар, тары не тегран. Айы тоен бұя барады, айы тоен арағаншылады. Аны бүгін бұл кеме әлдейті үсінгін әттім. Бүгін болағына маңы кетек қағап. Тоде кен бай кемі әпті. Бұл атырдайын туқ күнігер. Сүрбе төт күнігер. Сетті кейлі баттағына олықын докуған оғы.
и кюсел андретер. Ханалас бахалыга Иван Козлов, кеме Батур Ухугар Григорий Старостин, Борон Улуга Иван Мигалкин, бу клубалар, мене Кюстюкин Попов клуба, нам Иван Винокуров клуба, Дюпсюн Болас клубата Петр Васильев. Будьонно тугурял дарить. Я будьонно рвмин хамилвин был гахтиновый харандар. Жертвоприношение. Исхоганвала она объяснение Якута в Якутской области о законах и обычаях их. Тим был ргеттен и дехаби соконар бутвонна и в гастер бутвонна. Порядок, на ком основывали якуты решения свои, по разным искам и обряды поныне имеющиеся употребление. Бегит тюм балыргетей декельбит, югастербит, вон олору тут тагайдер югастербит. И кет тут суспендер. Чунгюнен беги билигин дагана оно тут уабит. Оно бы не гыгахтуху не дилдер. И кюсаландер адвер. Гыгахтни ким яхананер. Бэде Кмыспыт, ангел была она при доении нового плода кобыл весною и по скоплению кумыса держанием трех разных больших посудах в виде сосудов из дерева делаемых, излиянием на огонь, относясь ей к Богу под названием Рунай. Он и Багарандар, Господь Саваофт, и Дух Святой, или Привидение. Ирун арты. Бо хакалар өйдөтү битти хэрти. Олар ирун айы тойму бар, бог творец хэрти. Аны бо ирун арты өйми тенгі бі сын божи дейді. Ота бі христианстаны Христоғы білбет өйп бітті. Ола ата Христос ари ингіне бі сұғарайдақ бітті. Урук телефон хуақ, телевизор хуақ, интернет хуақ, компьютер хуақ. Оны патты. Беги, ите эрдеттен арақсан түн болыр көйді білдері. Айы төмітті дәйдевіт, ар төмітті дәйдевіт. Онда бұл дұқ сөйтойды. Кихи анырады дұвардағын әпті. Оны де тұспы, ме олыс ұстықынан баран нұрот туғын көрдері. Түрді нұғын көрдері атарыйден барды. Жоқ. Оны беги, ураганы, ортоды, там бардагана, карманы варат. Манна валлагана, эн, Иисус Христос, сирюны дюблетуги, эн, бортоды, дючой, тугадахана, растыны, нюэхэти варат. Кихиден альбет. И ортоды, дулого, бютер, оганаван тыгнын, быстан адэхэрге варат. Аны, аны валлагана, тоқтулдар. Быйыл бир документ 200 сылы балар. Эме бұйрыға 3 кейлі баттыр. Бұйрыға 3 кейлі баттыр. Бұрған ұлығын клубаты өйбәлмеге алкен. Қаңалас Сава Кириллен. Онында Николай Рухунов тоқын бывшы қалабайды. 200 сыландыра түр эме 3 кейлі баттан 19-дық. Документ или ватылдар. Бо әттім де кім? Бороны Луғын клубата, келін степной думаны төріттәбіт Иван Емельянович Мигалкин. Аны Қаңалас Луғын туа бывшого сельского заседателя и головы Сава Кириллин. Онна Малдягар болығын бывший голова Николай Рухунов. Он ұлдус. Олар болағын әме бо Хиага Дебахарандар, жертвоприношение. Бунгюден. И ругаитен, артен, он кюбей хотун. Кюбей ден защитницы. Он тут спать Бахары Канады. Она это лер. Кто не исполняет всех обрядов, а это импеки, тому сие предсуждение не ставится, брутамат ден, но пренебрегающий онами и делающий насмешку, считает между своими собратьями бесчестным. Ол ата
хакалытын айтықны көні бұғы тұғы, көні майқы тұғы, ұра сүрі ағы, күрттігі ағы. Айы тұғы бәкені екі сол бігі қағам аппыттен, бұрыдыр хан абыт суақтен, олғына марат. Айы тұғы, ар тұғы, көбей қотыну ақсыват кенерге үмкбет, ванна мақтама бұлғаны. Ол кей көні бұғы тұғы қи, көні майқы тұғы қи, ұра сүрі ағы қи, күрді ағы қи. Кей тағай бәк кейді. Аны бөтер болға, аны ұсқы үріге бұл ұяқпытын кәленгелері құрғы, кепсі яқпыт. Тоже бұл қарыленке ме құрғы бұта ба? Олы шүште көп күлгәсі. Оғынан баран ұяқ үс қоғаны. Онында ұяқ сценарий дәктіңмен. Мен ақпар айыз канонистке болын сөп. Бұғыдар. Бұл келгені бұлдыңдар, қолғыры ұяқтыр әкшілер. Онында ана сайын келетеген бар. Алексей Лисевич Кулаковский. Мен тана бар, кейбетін ана. Алексей Лисевич Кулаковский ден Ақан ұротын ұлу, ұлуыттан ұлы кейдеді. Тоғде кене тұқты қауе. Сізу шезін өне. Олонғы, әлде еді, оны анығы жөнті қайта құлықтағы. Маңна бар. Аны олы сүчігейдік күп күлгастық оны тұлбастағыда Димитрий Консипцев сұрыны ма. Қолыры ұйықтарды маңы түңәттіңі кейі барды ұлын. Как тянуть на тебя? Он там анюта, инкюта, туда то спадет. Он там это вин, элейден кими эвит, а и то и не телинерде, и то и будет. Он хвар был, вот хаматери дерта был, олен ланар был турген. Вот, он на олнюне саханоротун тюте, бегону туту хопатана, элум хопатана. Сор Қотой, Куба, Эхе, әген болан бүті өпті. Үйіқті. Қайды. Бейіне бейін. Сақа күйіңнәді. Отоғына сақа сарқылақ болы, сақа, оны сақсара ген кейі.